Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 maˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ hpuiˇ htaꞈ taˇ piˇ. Piˉ k'oˍ shehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ vaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ caˇ baˬ taˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui naˆ taˍ leh, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ cheꞈ tuˬ yoˬ. Taˇ shiˍ tcuhˉ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ k'aꞈ k'awꞈ te mehˆ hpfuhˇ gaˬ dehꞈ te leh awˬ hk'aw leh, nyi ma maˇ sha sheh te leh k'aw juˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, chaw mawˇ a puˍ teˇ g'aˇ chi na nyi piˇ, nawˬ mehˆ a htoꞈ ma te leh k'oˆ, yaꞈ nyi mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw g'a piˇ juˇ ve hk'e yaˇ-oˬ neˬ, naˆ hoꞈ jaˇ yaˇ-oˬ, nyi ma maˇ sha yaˇ-oˬ, maˇ nyi sha yaˇ-oˬ, htoꞈ ma hpehꞈ laˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ leh, a lo, yawˇ kanˉ te tuˬ gu-a ve teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ chawˇ aꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ leh k'oˆ maˍ piˇ-a ve awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ, yawˇ tiˉ te k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ te tuˬ ngaˬ dawˇ-a ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sho k'ai leh, nyi ma maˇ sha sheh te toˇ-a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ chaw mawˇ chi yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Oˇ, yaˇ awˬ nawˬ maˇ shiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ g'a faˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ shu a maˇ shiˍ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve vaˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw le, awˉ lawˉ teˇ maˬ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ aꞈ maˇ ga laˇ g'a ve chaw aꞈ, maˇ heˆ k'o nawˬ aꞈ hkawehˉ ve chaw aꞈ nawˬ ca hto piˇ la ve, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu maˇ shiˍ g'a maˇ na g'a yaꞈ piˇ awˬ ceuˬ chi nawˬ shu aꞈ hto tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'aw nawˬ te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gu te-a dawˇ leh k'awꞈ te tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, shu aꞈ hk'a peu-eˬ hto piˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, taˇ hto piˇ k'oˆ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ baˬ taˇ ca k'oˆ tawˆ la. Yehˬ k'a hk'aw ceh peu-eˬ piˇ, awˬ baˬ taˇ ca k'oˆ, shu aꞈ taˇ ca k'oˆ maˍ leh shu aꞈ taˇ ca ngaˉ maˍ, shu aꞈ taˇ ca yehˬ maˍ k'oˆ ve yehˬ law k'a law ve awˬ lawn aꞈ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ leh nawˬ te puiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o shu aꞈ taˇ ca k'oˆ maˍ k'oˆ ve, taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ aꞈ jaˆ, nawˬ aꞈ maˇ cawˇ ve, nawˬ aꞈ maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ jaˆ-a ve hk'e le, nawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ aꞈ cuˇ leh nawˬ aꞈ te luˬ g'a cawˬ puiˉ pa taw shu aꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ hpu hk'aˬ ma g'a ve, hpu hk'aˬ ma ca g'a ve, nawˬ ha pa hpu hk'aˬ ma g'a caˇ ve, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ ve, shu aꞈ taˇ ca hto maˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw nawˬ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma hk'aw ceh keu-a. Oˇ hk'e k'o nawˬ dawˇ haˍ ve, nawˬ gu-a ve kanˉ nawˬ te k'ai g'a ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ shu aꞈ ca hk'a peu-eˬ ca hto piˇ-a k'o, shu k'oˆ ve yaw ve leh tawˍ ve leh eˍ daꞈ ve leh shoꞈ shaꞈ ve laiˉ ceuˬ nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve chi pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ shu aꞈ maˇ shiˍ tcuh cawˇ ve awˬ lawn chi awˇ ngaˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ taꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le teˇ pawˆ lehˬ k'o, a pu nawˬ k'oˆ laˇ hk'e yoˬ law. Ngaˬ hk'a te tuˬ ve, ngaˬ hk'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, maˇ k'oˆ cawˇ ve chaw k'o maˇ k'oˆ piˇ ve pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te shu maˇ shiˍ hpehꞈ la htehˇ tiˉ shiˍ ve, hpehꞈ la htehˇ chi hk'e hpehꞈ la law, oˇ hk'e hpehꞈ la law tehꞈ shu anˇ ve, chi hk'e ve awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, shu aꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ daꞈ e hk'aw nawˬ hk'aw nawˬ taꞈ iˉ chehˇ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ aꞈ maˇ ga laˇ g'a ve, nawˬ aꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a ve, nawˬ aꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ nawˬ ca k'awꞈ hto maˍ e k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 6 hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpuiˇ htaꞈ taˇ piˇ. Piˉ k'oˍ shehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ vaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ baˬ teh taˍ k'oˆ ve. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpuiˇ piˇ kaꞈ hpuiˇ, daꞈ ve a shiˍ ve maˇ heˆ. Piˉ k'oˍ shehˉ g'uˇ suhˍ lo, vaꞈ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo piˉ k'oˍ shehˉ baˬ teh kaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shiˍ mehˆ yawˇ naˆ guiˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ hpfuhˆ cheꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw aꞈ taˇ ca k'oˆ piˇ, taˇ ca hto piˇ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve, co ha hpawˇ lo a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ca k'oˆ piˇ ve, nawˬ aꞈ yaꞈ meuˇ ca ve ceh yoˬ. Nawˬ mawꞈ k'aw teˇ peuˬ yaw, tawˇ teˇ peuˬ yaw leh nawˬ tawˇ teˇ peuˬ yaw yaꞈ ve a ceh jaˇ leh, nawˬ aꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpuiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le, vaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo piˉ k'oˍ shehˉ aꞈ ca baˬ teh ve hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ shiˍ tcuh cawˇ k'o taˇ shiˍ tcuh, taˇ hto piˇ cawˇ k'o taˇ hto piˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ yaꞈ, nawˬ maˇ piˇ. Maˇ shiˍ tcuh cawˇ ve taˇ shiˍ tcuh, maˇ hto piˇ cawˇ ve taˇ hto piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve geh lo nawˬ ca te baˬ k'o nyi ma zuhˆ leh, awˬ g'aˇ peuˬ ve heuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, k'awꞈ nyi htaˇ shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh, shu htaꞈ maˇ hto piˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve. A lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma te puiˉ leh a shu yawˇ awˬ to dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ k'o maˇ hkawˇ k'o cawˇ ha k'o naˉ neˬ le. Caˇ meuˍ ve hkeuˍ meuˍ ve yaꞈ meuˍ ve tehꞈ, a ngaˬ chi ve kaꞈ shiˍ daꞈ ve, oˇ ve kaꞈ shiˍ daꞈ ve, chi naꞈ uˉ te chehˇ ve, oˇ ve naꞈ uˉ te chehˇ ve, chi hk'e k'oˆ puiˉ ve k'oˆ ve shu g'uˇ suhˍ naˉ. Chi ngaˬ meuˇ daꞈ jaˇ ve neˬ chi ve ngaˬ awˬ chawˇ lonˉ neˬ tehꞈ ca k'oˆ ve. Nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ oˇ hk'e ve k'oˆ chaw nawˬ hk'a nuˬ hk'a nuˬ nehˬ hk'a nuˬ nehˬ caˉ daꞈ chehˇ leh meuˇ daꞈ chehˇ k'o peuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha leh nawˬ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chi cawˇ k'o lawꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ miˉ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa geh lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu shiˍ tuˬ awˬ pon te ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. A yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha leh nawˬ leh ngaˬ leh awˬ kaˍ awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi shu maˇ shiˍ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ shiˍ a ve pa taw, shu maˇ shiˍ g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a dehꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ k'o nawˬ kanˉ te tawˆ la ve a nyi leh, chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi shu g'a mawˬ tuˬ ve, maˇ te hpehꞈ maˇ te peuˬ shiˍ htaˇ taˇ k'oˆ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kanˉ te leh hpehꞈ laˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha geh chi bon hk'e te lawˬ leh G'uiˬsha chi hk'e te ga laˇ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve kaꞈ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Chi ve ngaˬ bon maˍ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˇ jaw peuˬ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ htaˇ, nawˬ hui bon te htaˇ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu g'uˇ suhˍ hto ji ve paoˇ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ, nawˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ tanˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw maˇ piˇ ve kaꞈ shu maˇ shiˍ, shu htaꞈ hto tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ piˇ a ve shu maˇ shiˍ tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw taˇ dawˇ. Ngaˬ maˇ piˇ kaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpu taˇ maˇ keu kaꞈ shu maˇ shiˍ, chi beuꞈ lehˬ maˇ paˇ oˬ mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ Covid maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ oˬ kaꞈ a shu eˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh kaꞈ, lehˬ hpu taˇ caˇ laˇ keu laˇ k'o, hpu teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma keu ve k'o, paoˇ piˇ ve hto piˇ ve, maˇ g'a caˇ laˇ maˇ g'a mehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hk'aˬ hk'e te ve hk'a peu-eˬ hto piˇ ve teˇ hpaˍ k'o, dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ve, Covid hpehꞈ a leh ngaˬ hui online hk'oˆ ceh Zoom hk'oˆ lo ceh bon laˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ hpu taˇ hk'aˬ ma keu ve maˇ shiˍ ve, maˇ hto laˇ, caˇ laˇ teˇ hpaˍ geh ca nyi mehˇ k'o maˇ shiˍ oˬ. Oˇ hk'e shu maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hpu taˇ maˇ keu kaꞈ shu maˇ shiˍ, maˇ shu maˇ hto, maˇ hto ji ve pa taw k'oˆ leh, maˇ keu keu kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ k'awꞈ te g'a jaˇ ve pa taw leh kaꞈ nawˬ hk'aˬ ma hk'aˬ ma keu ve shu shiˍ piˇ tehꞈ kaꞈ nawˬ taˇ dawˇ k'oˆ ve nyi ma hk'aw. Shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha leh nawˬ awˬ kaˬ lo shiˍ k'o, G'uiˬsha geh nawˬ bon g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh nawˬ k'awꞈ te piˇ. G'uiˬsha leh nawˬ shiˍ k'o peuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve tanˇ ve luˬ ve kaꞈ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh, awˬ bon te piˇ tuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ loˍ tehꞈ chi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi kaꞈ taˇ shiˍ tcuhˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ gawˬ gawˬ lehˬ te leh ga piˇ te piˇ haꞈ. Awˬ bon tawˆ la htaˇ, oˇ yawˇ ga laˇ ve pa taw ngaˬ liꞈ chi hk'e g'a henˇ ve, yawˇ ga laˇ pa taw ngaˬ chi hk'e awˬ bon g'a ve, shu shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ceh yoˬ. Oˇ htaˇ tawˆ la k'o, nawˬ te ve chi hk'e te ve law le tehꞈ shu shiˍ tuˬ ve. Yaw taw nawˬ te tuˬ ve aꞈ taˇ hto. Gawˬ gawˬ lehˬ te, shu maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ bon tawˆ la htaˇ gaˬ k'o faˉ maˇ g'a le hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, shu ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ve mawꞈ k'aw chi awˬ meꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu ve awˬ lawn maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ naˉ hk'e k'oˆ k'o le. Awˬ lawn k'o, awˬ taw naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, shu ve awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ ve chaw htaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ nawˬ g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn chaw k'oˆ oˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, meuˇ k'aw maˇ jaˇ ve chaw, chaw gaˬ k'o oˇ hpaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ gaˬ k'o oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ tawˇ taˇ ca yaw. Yawˇ k'o yawˇ oˇ ve taˇ kaˬ k'awꞈ te k'ai leh, tawˇ kaˬ k'awꞈ te k'ai leh k'awꞈ yuˬ k'ai leh teˇ kaˬ k'awꞈ hto k'ai tuˬ ve. Shu ve awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˍ taweh maˇ g'a k'oˆ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ shu awˬ lawn shu g'uˇ suhˍ gaˬ kaꞈ shu awˬ lawn nawˬ maˇ k'oˆ law tehꞈ shiˍ k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw meꞈ daꞈ jaˇ law tehꞈ shu shiˍ htaˇ shu nawˬ yonˍ leh g'aˇ va k'o, shu nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ, nawˬ aꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ hto piˇ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ nu chaw maˇ shiˍ taˍ. Maˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, awˬ hpawˇ miˇ ma ceh shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma leh ngaˬ hto paˍ ceh shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, shu nawˬ htaꞈ yonˍ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve mawꞈ k'aw g'a meꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e mehˆ leh hk'a lehˬ shiˍ daꞈ maˇ shiˍ daꞈ kaꞈ tawˇ kaˬ ve chaw chaw ve tawˇ oˇ yuˬ keu oˇ yuˬ ve tawˇ chaw keu, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ, yonˍ naˍ maˇ yonˍ naˍ maˇ shiˍ chi hk'e ve tawˇ maˇ ve chaw k'o, oˇ ve laˬ laˇ k'o lehˬ, htaꞈ ma te mehˆ shiˍ ceh nyi, mehˆ shiˍ ceh nyi leh tawˇ yaw daꞈ ve, mawꞈ k'aw shaꞈ teꞈ teꞈ k'o nyi oˇ laˬ k'oˆ ve, oˇ ve hpaˇ laˬ mehˍ, oˇ ve maˇ laˬ mehˍ, maˇ heˆ k'o taˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ ca k'oˆ toˇ hk'e jaˇ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ leh shu yonˍ maˇ g'a naˉ tawˇ maˇ jaˇ ve chaw. Chi pa taw shiˍ tuˬ maˇ loˍ, shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ shiˍ ci G'uiˬsha leh nawˬ ceh shiˍ k'o daꞈ ve yoˬ. Shu ve awˬ lawn nawˬ aꞈ hto laˇ ve k'o, nawˬ mawꞈ k'aw hk'a dehꞈ meꞈ daꞈ g'a tuˬ, shu nawˬ aꞈ yonˍ g'a tuˬ, nawˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw ceh keu taꞈ coˇ caˇ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maˇ g'a hto maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, hpuiˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ca teh taˍ piˇ ve, vaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo piˉ k'oˍ shehˉ ca teh ve hk'e le hpehꞈ la ve pa taw, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, maˇ heˆ k'o nawˬ te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ hpeˆ dawˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi a, shu maˇ shiˍ g'a yaꞈ piˇ, chaw kaꞈ taˇ hto. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ceh keu taˍ leh awˬ hk'aw lo, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw nawˬ ve kanˉ hk'aˇ maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn aꞈ cuˇ leh kaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve le. Shu maˇ hto piˇ k'o, ngaˬ hui behˬ faˉ leh hk'aw faˉ leh maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ le, shu maˇ shiˍ tcuh, shu maˇ hto piˇ pa taw, maˇ heˆ heˆ te ve maˇ heˆ, behˬ faˉ leh hk'aw faˉ leh ca chaˆ keu leh te ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha shiˍ daꞈ chehˇ a k'o, shu maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ leh awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, shu nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon, shu ve tawˇ hkawˇ meuˇ caˇ ha caˇ te leh tawˇ kaˍ ve nawˬ maˇ g'a te leh awˬ hk'aw leh, shu nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ, nawˬ leh yawˇ awˬ kaˍ hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, shu a maˇ shiˍ tcuh tcuh te leh nawˬ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh, taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve chi awˬ nu ve pa taw maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve, leh ngaˬ hui shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw meꞈ daꞈ ve, tawˇ kaˍ ve maˇ te ve leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ biˇ la sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw luˬ ve sheˆ ve maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ shiˍ tcuh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, haꞈ shaˉ puiˉ ve, haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o haꞈ shaˉ, tawˇ meꞈ aꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a dehꞈ meꞈ tiꞈ yaꞈ taꞈ, k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a dehꞈ k'oˆ, shiˍ cawˇ ve awˬ k'o hk'a dehꞈ hto ji leh pawˇ piˇ aꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Daꞈ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ uiˍ leh a k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ nawˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ sheh k'ai laˇ ve, nawˬ caˍ laˇ taw laˇ ve, nawˬ feuˉ laˇ deh laˇ ve, nawˬ nyi gaˇ ga laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, yaꞈ nyi chi peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'oˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, maˇ shiˍ tcuh cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ tcuh leh, awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve awˬ k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ ca te baˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ chiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ pa taw, nyi chi peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi hkehˇ la na-e la ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˬ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te chehˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˆ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te daꞈ ve, haꞈ daꞈ na g'a daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh tawˍ daꞈ hk'aˬ daꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te pa taw yehˬ k'a awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve pa taw, yawˇ hui ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ Yaꞈ hpu piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ yawˇ kaꞈ te chehˇ. Chaw hpu chaw naˆ htaꞈ maˇ feuˉ maˇ peꞈ, paw sha ve leh haꞈ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpu te jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw dawˇ gaˇ daꞈ loˍ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo chi nyi, laꞈ sheh kuiˬ sheh maˇ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve chaw, te tuˬ tcuh tuˬ maˇ cawˬ ve, cawˬ ve chaw hui maˇ cawˬ paˍ gaˇ piˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'a biˇ g'a piˇ, miˬguiˬ dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Kawˆ daꞈ chaw htaꞈ leh awˬ suhˉ sheˆ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpaꞈ daꞈ chehˇ ve,